يوسف أول التعلم والتعليم، التذكر والتذكير، النفع والانتفاع، والدلالة على دفع حظ الخير، ابتغاء مرضاته وقربه سبحانه وتعالى من يتل فرج المسلمين صلى البيت أجمعين. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي وصحبه وآله. قال المؤلف شرحك بإنزال في كتاب فتح السرائر إلى أن قال باب في ترك التدبير رزقي. قال الله تعالى وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. فهذا دليل على أن الله قد ضمن لكل من في الوجود رزقا من قبل أن يخلق الوجود. فتدبيرك للرزق اعتراض وتكذيب. فلو تحققت هذه الآية أرحت قلبك وقالبك من التدبير. فكيف تطلب شيئا وتجتهد فيه وقد ضمن لك قبل وجودك؟ قال عليه الصلاة والسلام لو توكلتم على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. واعلم أيها العبد أن تدبيرك برزق يعمي البصيرة ويزيد في قساوة القلب، مع أن الرزق قد ضمن له لك الله، فطلبك له اعتراض وجحود. نعوذ بالله من ذلك. وقلت في ذلك شعرا برزقك يا مسكين ربك قد ضمن، فكن واثقا به مطمئنا محقق. ترى الطير لتغدو خماصا وترجع بطانا وأنت أيضا بذلك مصدق. وقد قدر الأرزاق من قبل خلقنا فدع عنك هم الرزق فالله رازق. فقلبي لا يسكن لغير إله ورزقي ميسور ولا خاف طارق. فقلبي لا يسكن كل هذا خاطر. يرزقك يا مسكين وبك قد ضمن، فكن واثقا به مطمئنا محقق. ترى الطير لتغدو خماصا وترجع بطانا وأنت أيضا بذاك مصدق. وقد قدر الأرزاق من قبل خلقنا فدع عنك هم الرزق فالله رازقي. فقلبي لا يسكن لغير الله ورزقي ميسور ولا خاف طارق. فلا ينبغي تهتم بالرزق يا فتى وكن راجيا أبدا وكن راجيا أبدا من ربك واثق. وكن في الدجى واتل القرآن مرتلا وخلي الدموع العين في الخد دافق. واطلبه غفران الذنوب جميعها وسكنا بدار الخلد مع كل متقي، مع الحور والولدان في جنة رضا. وقد طال مني نحو ذاك تشوقي. يحق لنا أن نترك النوم في الدجى لنيل المعالي والحسان الفوائد. وتمت بحمد الله وازكى صلاته على المصطفى نور الشموس الشوارق. اللهم صل عليه وعلى آله وأمته تعلو على كل أمة عليه سلام الله ما لاح بارك. واعلم أن الدنيا مزرعة الآخرة فاعزم واجتهد ليوم التغابن، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. نسأل الله السلامة ونعوذ به من الخذلان والندامة. فاستغنم الطاعة مع رقدة الغافلين واترك مناظرة البطالين الذين هم في خوض يلعبون وعلى حظوظهم عاكفون، الذين يحبون العاجلة ويذرون الآخرة.
وناظر العارفين والصالحين الذين يشاهدون الله تعالى في كل شيء ورحمته واردة عليهم في كل وقت وحين. فقلت في ذلك شعرا حبيب خفى عن كل عين لناظر وتنظره أرباب التقى بالبصائر. إلهي كيف لا تطاع وأنت الذي اخترعت كل شيء من العدم، أم كيف تعصي وأنت القائم وكيف تعصى وأنت القائم بكل شيء. فلولاك ما عرف شيء ولا كان شيء. أنت الأول والآخر والظاهر والباطن، المعطي المانع المعز المذل. اللهم أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، فإن العزة بالطاعة. والصلاة والسلام على نبينا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم على آله وصحبه وسلم. فإن العزة في الطاعة والذل في المعصية. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ختم الإمام مولانا فخر الوجود الشيخ بكر بن سالم كتاب مفتاح السرائر بباب ومن أهم الأبواب، خصوصا في هذا الزمان الذي كثر فيه الشك والتشكك في صفات الله وفي ضمان الله سبحانه وتعالى، وهو باب في ترك تدبير الرزق. قد ضمن تعالى بالرزق القوام في الكتاب المنزل نورا للأنام، فقال عز من قائل في خير الكلام: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. هذا ضمان عام. وأما لطالب العلم فضمان خاص غير الضمان العام، فقد تكفل الله له أسباب الرزق من حيث لا يحتسب، حتى لا يطلب العلم الذي هو علم فقه تفسير حديث. هذا هو العلم النافع، حيث ورد الفضل في فضل العلم، فالمراد به بهذا الثلاثة العلوم وأصولها. حقق هذا العلم واطلبه لله، فضمن الله ضمان خاص لطالب العلم حتى لا يتلفت. يطلب العلم بغى شهادة من شان يروح يطلب رزق، بغى يطلب يتعلم من شان يطلب دنيا باسم الدين. قال لا، ضمنت لك يا عبدي، أنت تطلب العلم لأجلي، فأنت تعمل وظيفة حبيبي محمد صلى الله عليه وسلم. فما دمت أنت في وظيفة حبيبي محمد فرزقك مضمون غير الضمان العام، ضمان خاص غير التكفل العام، تكفل خاص من المولى سبحانه وتعالى. عاشي دليل أعظم من هذا الدليل، عاشي دليل أوضح من هذا الدليل. كل موجود ضمن الله رزقه، لكل موجود لكل مخلوق ضمن الله رزقه. هذا متى هذا القرآن؟ هذا كلام الله الأزلي القديم من قبل أن توجد ومن قبل أن يوجد هذا الكون كله، هذا من قبل هذا كله. بعد ذلك تتشكك أو تشك في ضمان الله، هذا هو الكفر بعينه. ولهذا الآن في كثير من المدارس يربون الأطفال على الشك في ضمان الله. أنت إيش بعدين بتكون؟ إيش من مين بتوكل؟ وقد رأينا قبل 30 سنة في إندونيسيا وفي غيرها، إذا رأوا إنسان حامل كتاب من كتب العلم النافع، قال أنت إيش بتوكل؟ أنت بعدين أنت وزوجتك بتوكل إيش؟ بتوكل كتاب؟ إيش هذا؟ بدة. وقد رأينا في كثير الآن في الوقت الآن لا زال على قيد الحياة مدير رباط ومدير معهد، فلان أدخل أولاده لتعليم القرآن وتعليم العلم النافع، ولم يدخلوا مدارس النصارى التي أسست لطلب الدنيا. فقال فلان ضيع مستقبل أولاده. فقلت هذا قولوا له لينطق بالشهادتين ويستعيد إسلامه،
والعياذ بالله. هذا شك في ضمان الله، يعني شك في صفة الله، يعني شك في الله. هذا بيموت على سوء الخاتمة والعياذ بالله، إلا إن تاب ورجع وآب لرب الأرباب سبحانه وتعالى. ما أعظم من إله. آية صريحة. هذا في العموم الخلق. أما لطالب العلم عاد يتشكك بعد كلام الصادق المصدوق محمد. ضمن الله لطالب العلم رزقه، ضمن الله ضمان خاص لطالب العلم رزقه. عادك بتشك بكلام الصادق المصدوق الذي لا ينطق عن الهوى، إنما يتكلم بما يوحى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. لكن هذا عدم التصديق اعتراض وتكذيب على كلام الحق سبحانه وتعالى وعلى كلام الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. لو أنت عندك يقين صحيح وتحققت بما في هذه الآية وبما في كلام النبي محمد صلى الله عليه وسلم، أرحت قلبك وقالبك ظاهرك وباطنك من التدبير. يقول لك لا أنا ما بتزوج، أنا بأكون مستقبلك يحكمه العفو. ما استقبلك، كل ما استقبلك يحكمه العفو، مثل ما أحكم أمور الابتداء. فكيف تطلب شيئا وتجتهد فيه وقد ضمن لك قبل وجودك؟ هذا يدل على الشك في الضمان والعياذ بالله. فاحرص أن تكون على يقين بكل ما في القرآن الكريم وما جاء به الرؤوف الرحيم، ومن ذلك الضمان بالرزق من المولى الكريم سبحانه وتعالى. Di sini Imam Syekh Bakar bin Salim menutup daripada keterangan beliau dengan sebuah bab, yaitu bab pada meninggalkan tadbir rizq, yaitu mengatur dalam rezeki. Dan ini termasuk bab yang sangat penting khususnya di zaman sekarang ini. Kenapa? Karena banyak yang ragu dalam jaminan rezeki. Padahal di sini beliau memulai dengan apa yang disampaikan oleh Allah di dalam Al-Qur'an. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Ini adalah sebuah jaminan dari Allah Subhanahu wa taala bagi semua makhluk bahwasanya semuanya pasti mendapatkan rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Bahkan bagi penuntut ilmu ada jaminan yang secara khusus, ya, bahwasanya Allah menjamin bagi orang yang menuntut ilmu secara jaminan khusus. Adapun dalam ayat yang sebelumnya itu adalah jaminan secara umum semua makhluknya. Tapi thalib ilim yang bagaimana? Kata beliau, thalib ilim yang mempelajari tafsir, hadis, fikih dan usul yang berkaitan dengan tiga ilmu tadi. Karena tiga ilmu ini adalah ilmu yang bermanfaat. Maka betul-betul di dalam menuntut tiga ilmu tadi, tafsir, hadis dan fikih dan usul-usulnya yang berkaitan dengan tiga ilmu tersebut. Kalau sudah dia belajar, walaupun tidak minta, Allah akan tetap menjamin dia rezekinya. Tanpa meminta pun sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita menjadi seorang santri yang nantinya mencari ilmu tapi tujuannya untuk mendapatkan dunia. Kita sebagai penuntut ilmu, kalau sudah menjalankan tugas agama, tugasnya Nabi, itu Nabi aja sudah menyampaikan bahwasanya dia mendapatkan jaminan secara khusus. Ada dalil lagi yang lebih jelas daripada ini? Tidak ada. Semuanya sudah dijelaskan oleh Allah dan Rasulnya bahwasanya orang yang menuntut ilmu, menyampaikan ilmu, semuanya sudah dapat jaminan secara khusus. Kalau secara umum semua makhluk dapat jaminan. Dan kita ketahui semuanya bahwasanya ayat tersebut apakah ada sebelum kita atau ada setelah kita. Kalau Allah itu ajali, sebelum adanya alam ini sudah ada. Tapi yang terjadi di zaman sekarang adalah bagaimana para anak-anak disekolahkan oleh orang tuanya
itu yang diajarkan apa? Keraguan di dalam mendapatkan rezeki. Ya, ketika mereka masuk sekolah, apalagi sekolah umum atau formal, kalau masuk ke pondok apa? Misalkan dia masuk ke pondok, nanti ada yang ngomong apa? Nanti kalau dia masa depannya mau makan dari mana? Dapat duit dari mana? Nah, ini kan mengajarkan anak-anak keraguan di dalam mendapatkan rezeki. Padahal sudah ada jaminan oleh Allah Subhanahu wa taala, atau ada santri bawa kitab, ini nanti orang tuanya tidak pedulikah sama masa depan anaknya. Nah, itu ucapan-ucapan seperti itu ya mungkin sering kita dengar. Ya, berarti mengajarkan seseorang untuk ragu di dalam apa yang telah Allah jamin secara pasti. Ya, takutnya nanti masuk dalam murtad. Ya, kalau tidak dia bertaubat kepada Allah, naudzubillah, nanti bisa masuk dalam kekufuran. Padahal ayat tadi sudah jelas, secara jelas sekali, wa ma min dabbatin, apapun yang ada yang melata di bumi ini semuanya ditanggung oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah telah menjamin secara khusus lagi bagi orang yang menuntut ilmu. Kita perlu dalil apa lagi? Yang menyampaikan oleh Allah, yang menyampaikan oleh Nabi, yang mana Nabi ini la yatiku anil hawa, tidaklah mengucapkan itu dari hawa nafsunya. Ya. Tinggal kita ini tambah yakin dan tidak mendustakan apa yang telah disampaikan Allah dan apa yang telah disampaikan oleh Nabi kita Muhammad SAW. Ketika kita sudah mempunyai keyakinan yang benar, yang kuat akan masalah rezeki, bahwasanya sudah ada jaminan, itu akan menenangkan hati kita. Ya, menenangkan hati kita di dalam mengurus rezeki. Di zaman sekarang juga ada pemuda setelah selesai sekolah, ya, aku sebelum kawin ini mau bikin usaha, aku bikin ini dulu, nanti kalau sudah sukses baru kawin. Nah, ini juga ada sebuah keraguan, kalau dia misalkan nanti kawin, rezekinya nanti kasih nafkah dari mana. Maka jagalah diri kita semua, hati kita atas keyakinan dengan apa yang telah disampaikan oleh Al-Quran dan hadis baginda Nabi Muhammad SAW. ولا ينافي هذا إقامة السبب، فإن الله سبحانه وتعالى ربط الأسباب بالمسببات، فقال تعالى فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه. وقال تعالى ممتدحا لأصحاب النبي محمد رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله فهم لهم أسباب لكن لا يتكلون عليها، يقيمون الأسباب ويتكلون على مسبب الأسباب. فالمذموم هو أنك تقيم السبب معتقدا أن تدبيرك يوجد لك الرزق والعياذ بالله ويحدث لك الرزق. أما إذا اعتبرت أن هذا التدبير سبب، فالرازق الله، واتكالك ونظرك إلى مسبب الأسباب. فكم من إنسان لم يقم السبب فرزقه الله، وكم من إنسان أقام السبب ما رزقه الله. إذن الرازق الله. فلا بأس إذا مرض تذهب عند الطبيب، لكن الغلط أن تعتقد أن الطبيب هو الذي شفاك. إذا نعم ذهبت إلى الطبيب فوفق الله الطبيب لأن كتب لي دواء فشربت الدواء فشفاني الله عندما شربت الدواء، فالشافي الله، لا بأس، ما في شيء هذا. ثم تعتقد أن الشفاء من الطبيب أو من هذا الدواء، هذا الغلط. هذا الذي وقع فيه كثير من الناس، حتى التبس على كثير من الناس. أما الرزق لا بأس، لكن لو كنت من أهل اليقين الكامل، فقد أخبر النبي محمد صلى الله عليه وسلم حتى ما أقمت السبب يرزقك الله، إذا كنت من أهل اليقين الكامل. فلهذا يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم لو توكلتم على الله حق توكله، يكون إيمان وتوفيق كامل لله سبحانه وتعالى، لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا جياعا وتروح بطانا شباعا. ما شاء الله. من أي وظيفة هذه؟ من أي وظيفة؟ وظيفة ماشي وظيفة، لكنه متوكل على الله.
خرج معتقد أن الله سبحانه وتعالى ما بيخيبها وأنه بيطعمها وبيرزقها، فجاءت بطانة ما شاء الله. وأنتم كذلك، يقول لو كنتم صحيح أهل توكل صادق مع الله وتفويض كامل لارزقكم هذه الطير هذه البهيمة. لكن لا، الإنسان كثير من البشر يعتقد أنه له حول وأنه له قوة. لا حول ولا قوة إلا بالله، أي لا تحول عن معصيته ولا قدرة على طاعته إلا به. فلهذا هذا كان الذكر كنز من كنوز عرش الرحمن سبحانه وتعالى. لا حول ولا قوة إلا بالله. ما دمت أنت تعتقد أن لك الحول وأن لك قوة، لا. ولماذا ما تفكر الآن؟ صرت الآن تسفر في الأسباب. أنت كنت في بطن أمك تأكل وتشرب، ليه ما متت؟ خرجت من بطن أمك لا تستطيع الحركة ولا القيام ولا القعود. بعدين حنن الله قلب الأم وقلب الأب عليك حتى اعتنوا بك وغذيت وربيت، فلما كبرت وصرت واشتد عودك شككت في ضمان الله. ليه ما فكرت لما كنت في البطن منين الطعام هذا؟ ليه ما فكرت لما كنت أنت في المهد من أين أطعمت؟ من الذي حنن قلب الأم والأب حتى اعتنوا بك وأطعموك؟ الله سبحانه وتعالى. هذا تسخير من الله. كذلك وأنت كبير، فلماذا لما كبرت شككت؟ الآن يقولون فلان بلا طموح، لو عنده ثقة بالله فلان ما عنده طموح، فلان ما عنده طموح. من صغرهم الأطفال يقول لهم شوف إذا ما عملت كذا ما بتحصل شغل بعدين، إذا ما عملت كذا ما بتحصل كذا بعدين. يقولوا لا، اتق الله، أطع الله، أطلب العلم لله، بيرزقك الله من حيث لا يحسب. هذا تربية السلف الصالح. لا، لما غرست في القلوب محبة الدنيا شككوا الأطفال الصغار من صغرهم كذا ناوي أنه بيكبر من شان يجمع الدنيا، بس من صغرهم ولا لا؟ من صغرهم مساكين. من جنى عليهم؟ جنى عليهم آباءهم وأمهاتهم الظلمة والظالمات، جنى عليهم مشايخهم الفالصوات. هذا مساكين تربوا من صغر على محبة الدنيا، محبة كيف بيجمعها من صغره مسكين. يعني جناية على الأطفال من الصغر، وهذه من أعظم الجنايات، لكن لم يرها أحد أنها جناية، بل ربما رأوها أنها هي الصواب. انظروا لتربية السلف الصالح لا تعرفون كيف تراجمهم وكيف كانوا يربون صغارهم على مراقبة الله وعلى طاعة الله، ويجعلون الدنيا حقيرة في نظرهم من صغرهم. لهذا إنما تجد المشاكل كلها في هذه الدنيا بسبب لما غرست محبة الدنيا في القلوب. الله يجعل الدنيا في أيدينا تعيننا على طاعته، ولا يجعلها في قلوبنا تشغلنا عن طاعته سبحانه وتعالى. Akan tetapi masalah rezeki ini tidak berarti kita tidak menjalankan sebab sama sekali, langsung misalkan tawakal pasti dapat rezeki. Enggak, masalah usaha itu tidak menafikan atas keyakinan yang tersebut. Ya, jadi agama tetap bagaimana mengikat suatu asbab dengan musabab. Tidak bisa langsung misalkan tanpa makan langsung kenyang. Tentu dengan makan dulu baru kenyang. Nah, buktinya di dalam ayat Al-Quran, para sahabat mereka punya usaha, punya pekerjaan. Rijalul la tulhihim tijaratun. Ya, mereka para sahabat itu punya usaha jual beli juga, tapi tidak memalingkan mereka daripada mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah kita ada usaha, baru kita bertawakal, menserahkan semuanya rezeki itu kepada Allah. Bukan dengan usaha itulah yang akan mendapatkan rezeki. Nah, ini yang tercela. Yang tercela itu dengan usaha ini adalah yang akan mendatangkan rezeki. Tapi usaha adalah sebab yang memberikan rezeki tetap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana juga kalau kita sakit, datang ke
seorang dokter. Kita meyakini bahwasanya memang Allah yang akan memberikan kesembuhan. Tapi kita minum obat, ya kan? Kita meyakini bahwasanya ketika minum obat itu Allah berikan kesembuhan bagi kita. Ya, bukan obat yang diberikan oleh dokter itu yang memberikan kesembuhan. Nah, ini banyak terjadi di sebagian masyarakat yang mereka iltabas, kebingungan, tersamarkan akan hal ini. Sampai-sampai ada dosa, kalau sakit dosa berobat langsung aja berdoa kepada Allah pasti sembuh. Nah, ini juga kalau betul-betul yakin dengan Allah tidak apa-apa, tapi kalau tidak yakin ini yang salah. Tetap harus menjalankan sebab. Kalau betul-betul yakin sebagaimana yang disebutkan dalam hadis, lau tawakkaltum 'ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqut tayra tabdu himasan wa taruhu yutana. Ya, kalau betul tawakalnya tinggi seperti dalam hadis ini ya tidak apa-apa. Seperti seorang seekor burung, dia perginya di pagi hari dalam keadaan lapar, kemudian kembalinya perutnya sudah penuh, ya terisi semua. Kalau dia punya keyakinan seperti itu, ya boleh-boleh saja. Dia betul meyakini bahwa Allah akan memberikan rezeki bagi dia. Kemudian manusia itu ya memang membuat dia tidak yakin akan rezeki itu dari Allah karena meyakini dia punya kekuatan, punya kemampuan. Itulah yang menyebabkan ya keyakinan dia rezeki dari Allah itu agak sedikit. Makanya kita selalu diminta untuk membaca la haula wala quwata illa billah, yang dikatakan Kanzur Rahman. Ya. Sebagaimana kanzur itu sebuah simpanan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita pikirkan bahwasanya ayat yang disampaikan oleh itu benar supaya kita tambah yakin ketika kita di dalam perut ibu kita. Bagaimana kita bisa hidup? Ada makan di sana. Ya, siapa yang ngasih makan? Siapa yang ngasih minum? Kemudian kalau sudah keluar dari perut ibu, padahal belum bisa makan, tapi belum bisa minum. Siapa yang ngasih makan, ngasih minum? Allah memberikan sifat kasih sayang kepada ibu kita, kemudian dia ngasih makan kita. Kalau kita sendiri waktu masih kecil bisa makan langsung, enggak bisa. Tapi Allah memberikan sifat apa? Kasih sayang, kelembutan kepada orang tua kita, ayah dan ibu kita, akhirnya kita dikasih makan. Nah ini kan ada sebab yang Allah lakukan kepada kedua orang tua kita. Nah, yang anehnya ketika sudah besar, sudah dewasa, malah ragu dengan rezeki. Padahal di waktu kecilnya sudah dijamin oleh Allah. Kenapa ketika besarnya ya malah ragu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, seperti juga terjadi di zaman sekarang. Ketika orang tuanya ingin sesuatu, anaknya ingin sesuatu, disuruh kerja. Kalau kamu udah kerja, kamu udah dapat rezeki. Nah ini akan apa? Ini sama saja orang tua mengajarkan anaknya ragu dengan rezeki yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Padahal salafus saleh kita, ulama terdahulu kita, ketika mereka ingin mendapatkan rezeki, yang diperintahkan apa? Kamu taat, dekatkan dirimu kepada Allah. Ya, tuntutlah ilmu. Nah, itu bagaimana mereka mengajarkan anak-anak mereka untuk selalu muraqabah ya kepada Allah dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Semuanya ini terjadi ya, muskilah, kesalahan yang terjadi semuanya kenapa? Karena sudah tertanam di hati itu mahabbatud dunya, yaitu cinta kepada dunia. Karena sudah tertanam cinta dunia di dalam hati, akhirnya ada timbul keraguan atas janji Allah dan janji Rasulullah SAW. Mudah-mudahan Allah jadikan dunia hanya di tangan kita untuk ketaatan kepada Allah, tidak dijadikan dunia ada di dalam hati kita. فلا ينبغي تهتم بالرزق لأنه كله مضمون، لكن اهتم بالمظنون الغير مضمون. وما هو ما بعد الموت؟ كيف الحال؟ الله أعلم. هل الموت على حسن خاتمة أو سوء هذا؟ فإذا ذلك إذا متت هل يكون نعيم أو عذاب؟ هذا مظنون، هذا مشكوك.
اعمل لذلك اليوم المظنون. أنت ما داري حالتك كيف بتعمل ذلك؟ قم في دجى الليل واتلو القرآن مرتلا. قم في جوف الليل وانكسر لله. فالكنوز كل الكنوز فالانكسار في جوف الليل. انكسر لله سبحانه وتعالى وتجري عيونك بالدموع. فكل يوم القيامة كل عين باكية إلا عين بكت من خشية الله، عين سهرت في طاعة الله، عين غضت عن محارم الله. هذه عين ما تكون باكية، تكون مسرورة فرحة يوم القيامة. فإذا تخامر قلبك الخشوع مع الله فاسأله سبحانه وتعالى غفران الذنوب جميعها، وأن يجيرك من النار ويدخلك الجنة دار النعيم، لتكون جوار الرؤوف الرحيم محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. جاء رجل قال: يا رسول الله ادعو لي أن أكون من أهل الجنة. قال: أعني عليها بكثرة السجود. مرحبا، أنا بدعي وأنت عليك العمل. مرحبا. قال: لا، أنا بدعي لك وأنت نم. قال: لا، أنا بدعي لك، سبب الدعاء سبب، لكن أنت عليك بكثرة السجود، عليك بالخضوع والانكسار والتذلل للعزيز الغفار سبحانه وتعالى. فلهذا قال صلى الله عليه وسلم: الدنيا مزرعة الآخرة. ما في مزرعة ثانية. فالدنيا جميلة، من قال لك أنها ما هي جميلة؟ جميلة، لكن من عرف كيف يحسن التصرف فيها جميلة له، ليس جميلة لمن أشبع رغباته وشهواته البهيمية، لا، جميلة لمن غذى روحه ليس لمن غذى شبحه. الشبح يتغذى بالملذات الظاهرة، لكن الروح إيش غذاءها؟ غذاؤها العلم والحكمة، غذاؤها المعرفة، هذا غذاء الروح. فعزم واجتهد ليوم التغابن، يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. نسأل الله أن يجعلنا وإياكم من أهل الجنة، ويبعدنا عن دار مالك، ويجنبنا جميع المهالك، ويقربنا من دار رضوان، ويجعلنا من الحائزين لرضا الرحمن، ونكون في الجنة جوار حبيب الرحمن محمد صلى الله عليه وسلم. الله يسلمنا وإياكم من الخذلان والندامة يوم القيامة، ويجعلنا وإياكم من الفائزين بالقرب من سيد الأولين والآخرين. فعليك أن تستغنم أوقاتك في طاعة الله. فما مضى فات والمؤمل غيب، ولك الساعة التي أنت فيها، فاعمر وقتك بالمكرمات. فانتبه، لا تكن من الغافلين، ولا تجالس أهل الغفلة، ولا تجالس أهل البطالات، ولا تجالس الذين يطلبون من العلم، يطلبون بالعلم الأمور الدنيويات. لا، الذين تراهم يجادلون في السوشيال ميديا بالمصارعات باسم الدين، معاكس اتجاه معاكس، هذا يعاكس هذا فكرة في الدين، وهذا فكرة في الدين، هذا يناظر هذا، يحسبون أنهم يحسنون صنعا. لا تستمع لهم، فضلا أن تكون منهم، فما في استماعهم خير ولا بركة ولا في نظرهم. فكيف تحب أن تكون مثلهم ممن لا خير فيه ولا بركة، وأن استحسنهم أناس كثير في السوشيال ميديا وفي التي في؟ لا تكن منهم أبدا أبدا. ليه؟ لأن مرادهم الشهرة ومحمد عند الناس، لا رضا، لا يطلبون رضا رب الناس، فهم في خوضهم يلعبون، وعلى حظوظهم الدنيوية عاكفون، يحسبون أنهم يحسنون صنعا وهم يسيئون صنعا. لماذا؟ لأنه قد استولى على قلوبهم محبة الدنيا الفانية العاجلة، ويذرون الآخرة، لأنهم ما وقر الإيمان في قلوبهم فضلا عن اليقين. لكن احرص على مجالسة الصحيح يزداد صلاحك، مجالسة أهل العلم يزداد علمك،
مجالس أهل العقل يزداد عقلك. هؤلاء أهل الصلاح وأهل المعرفة وأهل العقل فإنهم يشاهدون في كل شيء الله، يرون المؤثر للأثر، يرون الفاعل للفعل، فينظرون لكل شيء جميل، لكل شيء جميل. ليه؟ لأنه من خلق الجميل، والجميل لا يأتي إلا بجميل. الله جميل وكل فعله جميل. فعلى هكذا المؤمن، هكذا نظر العارفين بالله، يرون النعمة في النقمة، يرون المنحة في المحنة. هؤلاء هم أهل المعرفة بالله سبحانه وتعالى. الله يكرمنا بما أكرمهم، ما أكرم في عباده الصالحين. هؤلاء الذين هم قلوبهم محط لرحمات الله ولنظرات الله سبحانه وتعالى في كل وقت وفي كل حين، فاحرص أن تكون في قلوبهم. فإذا نزلت على قلوبهم الرحمات كنت فيها، فغشيتك وغمرتك تلك الرحمات، فحزت نصيبا وافرا من تلك الرحمات. لماذا؟ فإن الخير إذا نزل يعم الجميع، كما قال في الحديث القدسي: هم القوم قال فلان جالس مع الصالحين مع الأخيار، لكنه جاء لحاجة ما هو مراده إلا مقصود ثاني، قال هم وله قد غفرت، هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. الله يجعلنا ويرزقنا وإياكم مجالسة الصالحين الأخيار، ويحببنا للأخيار ويقربنا من الأخيار بجاه النبي محمد المختار صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Nah, kita tidak perlu untuk memperhatikan sesuatu yang sudah dijamin seperti rezeki. Itu kan sudah pasti dijamin. Tidak usah terlalu memusatkan perhatian kita dengan sesuatu yang sudah pasti dijamin, tapi pusatkanlah perhatian kita kepada sesuatu yang masih samar bagi kita, yaitu apa yang setelah wafat kita, setelah besok hari kita. Kita tidak tahu bagaimana keadaan kita setelah ini, setelah wafat kita bagaimana, apakah nanti di dalam barzah mendapatkan kenikmatan atau adab, atau nanti di hari kiamat kita masuk ke dalam surganya atau dalam nerakanya. Itu kan masih masih sangka, masih sama bagi kita, belum sesuatu yang pasti. Beda halnya dengan rezeki, tadi sudah disampaikan adalah sesuatu yang pasti dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana kita bisa mendapatkan keberuntungan nanti? Ya, di antaranya dengan bangun di tengah malam, dengan membaca Al-Quran, dengan hati yang hancur di hadapan Allah sampai membasahi matanya dengan air mata. Disebutkan bahwasanya ada mata nanti yang akan tidak hancur di hari kiamat, yaitu mata yang menangis karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, mata yang dia berjaga malam di jalan ketika jihad fisabilillah. Yang ketiga adalah mata yang dia menutup matanya daripada hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mata-mata ini yang akan selamat nanti di hari kiamat. Dan mintalah kepada Allah untuk diampuni dosa-dosanya di malam hari. Dan mudah-mudahan kita dijauhkan daripada api neraka dan dimasukkan ke dalam surganya, dan kita selalu meminta kepada Allah untuk bisa bersanding di sisi Nabi kita Muhammad SAW. Suatu ketika ada seorang laki-laki datang kepada Nabi, "Ya Rasulullah, doakanlah aku supaya aku masuk ke dalam surga." Terus maknanya, ya, kalau apa yang kamu bisa lakukan yaitu dengan banyak sujud. Maka ini menjelaskan dari hadis ini, kita ingin masuk surga ada sebabnya dulu. Tidak bisa langsung yakin masuk surga begitu saja tanpa ada sebabnya. Ya, sebabnya dengan banyak sujud, dengan banyak tadallul, menghinakan diri di hadapan Allah, maka dia baru bisa mendapatkan masuk ke dalam surga. Kemudian dunia, beliau menjelaskan bahwasanya dunia adalah mazra'atul akhirah, tempat kita menanam yang nanti hasilnya akan kita dapatkan nanti di hari
di hari kiamat. Ya, karena walaupun dunia ini indah semua, tapi orang yang betul-betul mengenal dengan dunia ini, maka dia akan memandangnya sebagai tempat yang indah untuk mendapatkan hasil nanti di hari kiamatnya, bukan untuk di dunia tempat hidupnya. Maka berilah makanan hati kita dengan apa? Ruh kita dengan ilmu dan hikmah, karena di hari tidak ada yang namanya harta yang bermanfaat, dan juga tidak ada anak-anak yang bermanfaat bagi kita kecuali mempunyai hati yang selamat. Hati selamat tadi diisi dengan ilmu dan hikmah. Mudah-mudahan kita meminta kepada Allah untuk dimasukkan di dalam surganya dan dijauhkan daripada hal-hal yang mencelakakan kita, dan mudah-mudahan kita mendapat keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala, masuk ke dalam surga dengan di samping baginda Nabi Muhammad SAW, termasuk orang yang beruntung dekat dengan Nabi. Kemudian beliau menyampaikan, gunakanlah sebaiknya waktu kita, khususnya dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Isi waktu kita dengan hal-hal yang akan memberikan kita kemuliaan nanti di hari kiamat. Jangan kita sering duduk dengan ahli ghaflah, orang yang suka lalai, maka akan menjadikan kita orang yang lalai juga. Jangan juga duduk dengan orang penuntut ilmu, tapi dia cari ilmunya tujuannya untuk mendapatkan dunia, seperti yang banyak terjadi di zaman sekarang. Dia menjual agamanya ya untuk mendapatkan dunia, seperti ada munadharah atau misalkan melakukan seperti studi dan lain-lainnya, menganggap ini salah dan ini benar. Itu seakan-akan menganggap diri mereka melakukan sebuah kebaikan, padahal tidak ada kebaikan di dalam itu semua sama sekali. Ilmunya pun tidak ada kebaikan dan keberkahannya. Bahkan beliau menyampaikan, mendengarkan ucapan mereka saja tidak ada kebaikan dan tidak ada keberkahan, karena kebanyakan mereka seperti itu tujuannya adalah untuk dikenal, bukan untuk karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa keinginan mereka itu supaya dikenal? Karena sudah menguasai hati-hati mereka oleh cinta kepada dunia. Jadi sudah sedikit sekali keimanan yang ada di dalam hatinya. Oleh karena itu, seringlah duduk dengan orang soleh, maka akan bertambah kesolehan kita. Duduklah dengan orang yang berilmu, ilmu yang manfaat, maka akan bertambah juga ilmu kita. Orang yang alim, betul-betul alim, yang dekat kepada Allah, dia tidak melihat apa yang terjadi asar, ya, bekas daripada apa yang telah Allah lakukan, Allah ciptakan. Yang mereka lihat adalah sang penciptanya, bukan kejadiannya. Oleh karena itu, para salafus soleh yang sudah arif billah, yang dekat dengan Allah, melihat semua dunia ini adalah indah. Kenapa? Karena semua ini datang dari zat yang maha indah, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka menganggap semuanya, meyakini semuanya itu adalah pekerjaan Allah itu indah. Bahkan mereka meyakini sesuatu nikmat, kesulitan itu adalah kenikmatan. Sampai di situ hatinya mereka, ya, karena hati mereka sudah bergantung dengan Allah Subhanahu wa ta'ala di setiap waktunya. Orang yang seperti ini pasti turun rahmat Allah dalam setiap waktunya. Nah, kalau kita duduk dengan ulama seperti itu, orang soleh seperti itu, kita pasti akan mendapatkan bagian juga dari rahmat tersebut. Bukan hanya orang soleh tadi saja, karena kan semua yang duduk di sekitar orang soleh tadi juga akan mendapat rahmat, sebagaimana yang disebutkan dalam sebuah hadis ketika Nabi mengatakan bahwasanya orang yang duduk di hadir majelis ilmu dengan tujuan untuk mendekatkan diri kepada Allah akan diampuni dosanya dan lain-lain daripada fadilah menuntut ilmu. Kemudian sahabat mengatakan, ya Rasulullah, ada satu orang yang hadir majelis ini tujuannya untuk keperluan saja, bukan menuntut ilmu. Nabi mengatakan, humul qaum la yashqa bih jalisun. Mereka termasuk komunitas yang tidak akan pernah rugi perkumpulan seperti itu. Jadi walaupun misalkan di majelis seperti ini, walaupun niatnya bukan untuk ilmu, tetap dia akan mendapatkan bagian yang terbaik. Seperti itulah perumpamaan kalau kita duduk dengan orang yang soleh, yang selalu mendapatkan rahmat dari Allah,
kita pun dapat cipratannya, rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. فإن العز كل العز في طاعة الله، والذل كل الذل في معصية الله سبحانه وتعالى. الله يتودد إلينا بالنعم، وهو الغني عنا وعن أعمالنا، لا تضره معصية ولا تنفعه طاعة، ونحن العبيد الضعفاء المساكين نتبغض إليه بالمعاصي. كيف يعصى الله سبحانه وتعالى وهو الذي خلقك؟ كيف تعصيه؟ هو الذي خلقك ورزقك وأوجدك من العدم، من لا شيء، وهو القائم بكل شيء، وهو القادر على كل شيء. الله، ولولاه سبحانه وتعالى ما عرف شيء. سبحانه هو الأول، هو الآخر، هو الظاهر، هو الباطن، هو المعطي، هو المانع، هو المعز، هو المذل. وأنت يا مسكين يناديك مولاك: عبدي خلقتك رزقتك، أين شكري؟ أين شكري يا عبدي؟ أوجدتك من العدم وأسديت لك النعم، فلماذا تعرض عني؟ وإني أحببتك لأنني أعطيتك قبل أن تطلب. أعطاك الله سبحانه وتعالى ويقول لك: يا ابن آدم بحقي عليك كن لي محبا، ثم تعرض عن محبته إلى محبة سواه، فإنك لعبد سوء والعياذ بالله. فمن أقبل على الله أقبل الله عليه. أقبل عليه بماذا؟ بلطفه، برحمته، بنصرته سبحانه وتعالى. لكن العبد يكون دائما على ثقة بالله سبحانه وتعالى، على ثقة بالله إذا أقبل على الله أنه ما بيخيب رجاء، وهذا حسن ظن بالله سبحانه وتعالى. دائما ينظر الفعل لله ويثق أن الله ما بيعطيه إلا كل خير. ما دمت تظن أن الله ما بيريك في هذه الدنيا إلا خير، ويوم القيامة بترى إلا خير، الله يقول: أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما شاء. إن ظننت به الخير فلن ترى في الدنيا إلا كل خير، ولا في البرزخ إلا كل خير، ولا في الآخرة إلا كل خير. فالله يعزنا بالطاعات ولا يذلنا بالمعاصي والمخالفات بجاه النبي محمد سيد السادات صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Dan semua kemuliaan itu hanya ada pada ketaatan, dan kehinaan itu ada dalam kemaksiatan. Allah sebenarnya menginginkan daripada kita ketaatan tersebut, ya, amal kita, walaupun Allah itu sebenarnya tidak perlu daripada diri kita dan amal kita, karena setiap maksiat yang kita lakukan itu tidak memudaratkan Allah. Begitu juga ketaatan yang kita lakukan, Allah tidak akan mendapatkan manfaatnya. Cuman pertanyaan, kenapa kita masih bermaksiat? Ya, kita malah tidak taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah yang telah menciptakan kita dari sesuatu yang tidak ada. Allah lah yang maha kuasa, Allah lah yang segala menciptakan. Bahkan tanpa Allah kita tidak mengenal sesuatu. Allah Subhanahu wa taala suatu ketika, ya, dalam yunadi, memanggil hambanya: wahai hambaku, akulah yang menciptakanmu, aku yang memberikan kamu rezeki, memberikan kenikmatan kepadamu, mana syukurmu kepadaku? Ya. Aku telah menciptakan kamu yang asalnya tidak ada, kemudian ada. Sesungguhnya aku mencintaimu, kata Allah. Kalau misal karena aku memberikan kepadamu sebelum engkau meminta. Contoh saja, kita belum ada tanpa meminta. Artinya kita ada di dunia. Wahai Ibnu Adam, kenapa kamu malah mencintai selain aku, kata Allah. Bahkan kamu berpaling dari mencintaiku.
Maka setiap manusia kalau dia betul-betul menghadap kepada Allah dengan ketaatan dan mengikuti apa yang telah diperintahkan, Allah pun akan menghadapi dia, mendatangi dia dengan pertolongannya, dengan kelembutan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya kita tetap harus berpegang teguh dan berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas apa yang telah dijamin dari Allah. Kalau kita betul-betul baik sangka kepada Allah di dunia, bahwasanya kita baik, pasti akan dapat kebaikan. Kalau kita bersangka baik, nanti di akhirat kita juga akan baik, maka insya Allah di akhirat juga baik, sebagaimana disebutkan dalam hadis qudsi, ana inda dhanni abdi bi, aku di sisi sangkaan hambaku. Entah itu di dunia, bahkan nanti di akhirat juga sama. Kalau sangkaan kita baik, akan baik. Kalau sangkaan kita jelek, maka itu akan menjadi jelek juga. Adapun orang yang betul-betul baik sangka kepada Allah, dia memandang semuanya adalah pasti baik. Kalau itu karena mereka melihat yang melakukannya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. وقد آن لنا أن نختم هذا الكتاب بالدعاء. الحمد لله رب العالمين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد. آمين. صاحب التاج والمعراج والبركة والعلم، دافع البلاء والوباء والمرض والألم. آمين. جسمه طاهر مطهر معطر منور، من اسم مكتوب مرفوع موضوع على اللوح والقلم، شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى مصباح الظلم، أبي القاسم سيد الكونين وشفيع الثقلين. سيدنا مولانا محمد سيد العرب والعجم. نبي الحرمين محبوب عند رب المشرقين والمغربين. فيا أيها المشتاقون لنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مفتاح باب رحمة الله عز ما في علم الله، صلاة وسلاما دائما وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم احفظنا واحرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بركنك الذي لا يرام. اللهم أيدنا بمعرفتك وأذقنا رحمتك، واحشرنا مع أنبيائك بجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. آمين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الله. آمين. اللهم اجعلنا بك مستأنسين ومن سواك مستوحشين، وببابك واقفين، وفي رحمتك طامعين. اللهم اسبل علينا برد عافيتك وحلاوة مناجاتك، واجعلنا من أهل حضرتك يا رب العالمين. واجعلنا من أهل حضرتك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا متمسكين بسنة نبيك وصفيك وحبيبك سيد الأولين والآخرين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك بقدر عظمتك العلية في كل وقت وحين أبدا، عدد ما علمت وزنة ما علمت وملء ما علمت. صلى الله عليه على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا يا محمد، صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والمرض والألم، جسمه طاهر مطهر معطر منور، مكتوب مرفوع موضوع صلى الله عليه بدر الدجى نور الهدى صلى الله عليه أبي القاسم سيد الكونين الثقلين صلى الله عليه القاسم سيدنا محمد بن عبد الله سيد العرب والعجم صلى الله عليه نبي الحرمين محبوب عند رب المشرقين والمغربين صلى الله عليه. يا أيها المشتاقون لنور جماله عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. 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 اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم
وسلم عليه وعلى آله وسلم عليه وعلى آله وسلم عليه وعلى آله وسلم عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق وتريد وعلى آله وصحبه منسوب. اللهم صل على سيدنا محمد قمر الوجود اليوم في كل يوم في اليوم سرا وجهرا في الدنيا وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. ضالين آمين. الحمد لله تم الكتاب بحمد الله وعونه وحسن توفيق. قال المؤلف نفعنا الله به وبسره. فرغت منه ليلة السبت في شهر رجب سنة 45 بعد 900 من الهجرة النبوية على صاحبه أفضل الصلاة والسلام. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. فكان ختامه وانتهى في رجب ونحن ختمنا وشرحنا والحمد لله وختمنا شرحه في شهر رجب. وهذا من الموافقات المحمودات. والله يوفقنا وإياكم لكل محمود ويبعد عنا كل مذموم ويجعلنا وإياكم قرة عين للحامد المحمود صلى الله عليه وآله وسلم.